Dagitoy kas pakasaritaan idi una na nga aldaw. Kas mabasa iti Genesis iti 45 iti 6. Nga kinunana ta kadigitoy duwa atawen nagsaknap iti bisin iti daga. Kaya da nga sa uwen daytoy adaga. Tayo iti kabuklan iti tao, digiti mo lang ti na toktokoyen nga kas iti bisin. Haan nga bisin iti aglawlaw kas iti daga. No di ket iti toktokoyen na nga daga ama bisin. Datayo nga tao. Handa nga naawatan idi dagiti tao nagkakaw na idi. Tayo iti toktokoyen na daytoy iso bisin iti daga kunana. Kaya na nga sa uwen, tada tayo nga road, nagkaputa iti tapok, ket iti tapok, ag sublimot lang iti daga. Kas na in spirituan, akay papalani kitoy, asorsorat, iso, nagkapo, sa dingato. Ket, adda, pay 5 atawin, matda iso nga awan to iti matda matalon wenno maapit. Kaya na nga sa uwan ni gitoy awan iti matalon tahandaan mo at talunan. Kas pangarigan iti kay papanan iti asorsorat handa nga ammo at talunan ken maapit. No kasano ti panangapit di gitoy abalikas asasao nagapot sa dingato. Di kita ti kaya na nga sa uwan kakabsat di gitoy nga nagkakaunag asasao. Iti Genesis 40 city iti 13. Ket awan to iti makan iti suamin adaga. Isu nga awan iti makan gapo iti daga nga kinunana tahanda nga ammo iti inda araramiden no kasano iti panangan itoy gapo iti panunot ken iti puso nagturong iti Dios. Kita ti kaya na nga sa uwen iti panaka ala iti kay papanani itoy sorsorat napalalo iti bisin idi kasta iti daga. Iti tugtuguin na daytoy so digito metlaeng daga datayo at tao nga kas ibagbagana iti Egypto ken iti daga a Kanaan. Adam lang iti puso tayo ta iti pagarian nga rod iti Dios. Adam lang kada tayo iti uneg tayo na ita pagarian na gapo iti panunot tayo kas ibagbagana kilinaon iti sorsorat. Isu nga kakabsat alaen tayo iti umiso iti nagkakauneg kay papanan iti sorsorat. Kimapso da may puon gapo iti bisin. So di kita kabsat nga no alaan tayo ti kay papanan na kumapso tayo nohan tayo nga ammo nga aramaten di gitoy gapo iti sao. Takas ibagbaga na iti Genesis 3:17 babaen talinget taropam pangkanto iti taraon agingga di kag subli ti daga. Iso anakabuklam tatapok ka ket iti tapok ag subli kanto. So di kita kakabsat kas ipapaawat na iti sorsorat iti daan at tulag iti Genesis. Taraga po tayo ngurot iti tapok
ket agsubli tayo lang ditapok nagapuan tayo. So di kita tikas kay paparan na igitoy sasao. Taado ti mabisinang kakabsat digitoy asasao iti Dios. Handa nga ammo maramaten no kasano ti paningipalawag digitoy. Ta iti kaadwan na kakabsat kas ti palawag dalaeng nainlubungan laeng palawag. So di kita kakabsat kas kay papanan na. Iti Isaias iti 3 iti Gis agsaw kayo may papan itinalinteg naimbag ak kinkwana takanindanto iti bunga dagiti araramid da. So kadagiti kapsat iti kinandang ibagbagana ti bunga iti met lang araramid iso ti kanin no may panggep digitoy abalikas nga kapu iti sao sumrek ti lapayag mapan ti panunok kan iti puso. So di kita ti bagbagana kakabsat kas iti bunga dagiti aramid. Ta iti aglakam na ita iso iti spirit tayo saan nga laeng babaen iti lasag. Ta iti lasag ay bagbagana agsublim lang kitapok daytoy alubong na ibagbagana. Ngem iti bagbagana gapu iti aramid iso nga adda daytoy pagibasaran tayo pagbasaan tayo iso digitoy ti pamaneknek nga maaun tayo gapu iti basol. Ta iti bagbagana abunga dagiti met lang aramid tayo iso ti kangkanen gapu ti sao mapan ti panunot tayo nagturong iti Dios. Iso di kiti kakabsat ti kas adda iti tanda nga balikas digitoy asasao. So agyaman ti Dios Ama ta digitoy inted na kada tayo digitoy pamalagip nga intayo sukimaten itatta. So nga ganos kay kakabsat anusan tayo digitoy ta digitoy iso iti mangispal mo lang iti bukod tayo kararwa nagturong iti Dios. Katagyaman na kakabsat ken iti Dios Ama ang nakabalin sa amin. Amen.